Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 36. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq. Heu-aq, Eqdoq laer kur-eu Ersawr-euq tsuif mae. Ersawr-aq, Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq deuq-anr sheuq-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq khoerdeuq-aq, Heqtav tsawrhaq Erloq-euq zaqmiq Aqdar, Hiqbir tsawrhaq Zirbyoq-euq zaqmiq Arnaq-anr nae daefle-eu Aqhoqlirbaqmar, hawr-eu Irsaqmeqlar-euq zaqmiq Neqbaqyor-euq dmrma Baqseqmar mae. Aqdar or nae Ersawr-euq gharduq Erlirpaq daefle-awr, Baqseqmar or nae Lur'eqlar daefle-euq mae. Aqhoqlirbaqmar or nae daefle-euq deuq-aq, Yurshav, Yaqlmq hawr-eu Korlav mae. Ersawr-euq zaqyo heudeuq-aq, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer daefle-euq mae. Khoerngae, Ersawr, aqyawf-euq miqzaq deuq, zaqyo deuq, zaqmiq deuq hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, aqyawf-euq cu nya-eu jeqzaq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf taef-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr ngae, aqyawf nae kharpov zaq-euq pyurshuir myawqganq khawf yur-awr, aqyawf-euq maernmr Yaqkov jawr-eu garnae, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr jawr-ir-eu laer dov-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqnyaf nmr-euq myawqganq sanrdui dui-eu mirnae, tiqkawv lof-aer maqjawr nya-a. Khoeruqtaf, aqyawfnyaf cu nya-eu jeqzaq myaq-eu baqdanae, aqyawf ha jawrnaq mrluf-eu mirtsaq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Khoermirnae, Ersawr Seqir gawqjawq-anr jawr-euq mae. Ersawr-aq, Eqdoq mae. Heu-aq, Seqir gawqjawq-anr jawr-eu Eqdoq tsawrjeuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu Ersawr-euq tsuif mae. Heu-aq, Ersawr-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr mae. Ersawr-euq miqzaq Aqdar or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Erlirpaq. Ersawr-euq miqzaq Baqseqmar or nae jawrle-euq ghaq-aq, Lur'eqlar mae. Erlirpaq-euq zaqyo deuq-aq, Teqmaq, Ormaq, Zeqpoq, Gaqtmq hawr-eu Geqnav mae. Khoeruqtaf, Ersawr-euq zaqyo Erlirpaq-euq marnyir-aq, Turmnaq mae. Aqyawf Erlirpaq-anr Aqmaqler bawnaeq-euq mae. Heugar aerlaf-euq tsawrhaq heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Aqdar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Lur'eqlar-euq zaqyo mae. Naqha, Zerlaf, Shaqmanr hawr-eu Mirzan mae. Heugar aerlaf-euq tsawrhaq heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Baqseqmar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar nae bawnaeq-euq zaqyo mae. Yurshav, Yaqlmq hawr-eu Korlav mae. Aqhoqlirbaqmar-aq, Zirbyoq-euq oeqma pyeuf-awr, Arnaq-euq zaqmiq mae. Heudeuq-aq, dzoeqzaq geuf-eu Ersawr-euq zaqyo deuq mae. Ersawr-euq huqbaw zaqyo Erlirpaq-euq zaqyo-aq, dzoeqzaq Teqmaq, dzoeqzaq Oqmar, dzoeqzaq Zeqpoq, dzoeqzaq Geqnav, dzoeqzaq Korlav, dzoeqzaq Gaqtmq hawr-eu dzoeqzaq Aqmaqler mae. Heudeuq-aq, Eqdoq mirtsaq-anr Erlirpaq-euq dzoeqzaq deuq mae. Heudeuq-aq, Aqdar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq zaqyo Lur'eqlar-euq zaqyo mae. Dzoeqzaq Naqha, dzoeqzaq Zerlaf, dzoeqzaq Shaqmanr hawr-eu dzoeqzaq Mirzan mae. Heudeuq-aq, Eqdoq mirtsaq-anr Lur'eqlar-euq dzoeqzaq deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Baqseqmar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar-euq zaqyo mae. Dzoeqzaq Yurshav, dzoeqzaq Yaqlmq hawr-eu dzoeqzaq Korlav mae. Heudeuq-aq, Arnaq-euq zaqmiq Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar-euq dzoeqzaq deuq mae. Heudeuq-aq, Eqdoq laer khawf kur-eu Ersawr-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq dzoeqzaq deuq mae. Seqir-euq zaqdeuq uvdeuq. Heudeuq-aq, mirkhanq khoerkhanq-euq lafkhoer jawr-euq Horli tsawrhaq Seqir-euq zaqyo deuq mae. Lortan, Shoqbar, Zirbyoq, Arnaq, Dirshoq, Eqzer hawr-eu Dirshaq mae. Heudeuq-aq, Eqdoq mirtsaq-anr jawr-euq Horli tsawrjeuq-euq gharduq dzoeqzaq geuf-eu Seqir-euq zaqyo deuq mae. Lortan-euq zaqyo-aq, Horli hawr-eu Heqmaq mae. Lortan-euq dmrma-aq, Turmnaq mae. Heudeuq-aq, Shoqbar-euq zaqyo mae. Arbaq, Maqnaqhar, Eqbar, Sheqpoq hawr-eu Ornaq mae. Heu-aq, Zirbyoq-euq zaqyo Aqirya hawr-eu Arnaq mae. Arnaq heughaq-aq, aqyawf-euq aqda Zirbyoq-euq manq tanqlav bofluf ngae, bawrtsanq bawrdanr-anr ircuf povmawr-euq khoerghaq mae. Heu-aq, Arnaq-euq zaq mae. Dirshoq hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq Aqhoqlirbaqmar mae. Heudeuq-aq, Dirshoq-euq zaqyo mae. Heqdan, Ershaqban, Irdaqlan hawr-eu Cirlan. Heudeuq-aq, Eqzer-euq zaqyo mae. Birlaqhaq, Zaqban hawr-eu Arkan mae. Dirshaq-euq zaqyo-aq, Urzav hawr-eu Arlan mae. Heudeuq-aq, Horli tsawrjeuq-euq dzoeqzaq deuq mae. Dzoeqzaq Lortan, dzoeqzaq Shoqbar, dzoeqzaq Zirbyoq, dzoeqzaq Arnaq, dzoeqzaq Dirshoq, dzoeqzaq Eqzer hawr-eu dzoeqzaq Dirshaq mae. Heudeuq-aq, Seqir mirtsaq-anr jawr-eu Horli tsawrjeuq-euq dzoeqzaq mae. Eqdoq mirtsaq-euq sanqpaq deuq. Heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr-eu sanqpaq maqjawr lar-euq minav-aer, Eqdoq mirtsaq-anr uvlanr-euq sanqpaq deuq mae. Beqor-euq zaqyo Berlaq-aq, Eqdoq-euq lafkhoer Dirhaqba laer kur-eu meuq-anr uvlanr-euq mae. Berlaq shir ngae, aqyawf-euq danzar Borzaqlaq-anr jawr-eu Zerlaq-euq zaqyo Yorbaev uvlanr-euq mae. Yorbaev shir ngae, aqyawf-euq danzar Teqmaq tsawrhaq-euq mirtsaq-anr jawr-eu Hurshaq uvlanr-euq mae. Hurshaq shir ngae, aqyawf-euq danzar Morbav mirkhanq-anr Mirdiqyaq tsawrjeuq-anr deuvler-euq Beqdar-euq zaqyo Haqdar, Aqbir laer kur-eu meuq-anr uvlanr-euq mae. Haqdar shir ngae, aqyawf-euq danzar Marsaqlerkaq meuq-anr jawr-eu Saqmaqlan uvlanr-euq mae. Saqmaqlan shir ngae, aqyawf-euq danzar Sawrluv lawrgawv gawv dzer jav-eu Leqhorbor meuq-anr uvlanr-euq mae. Sawrluv shir ngae, aqyawf-euq danzar Aqkaqbor-euq zaqyo Baqlarhaqnav uvlanr-euq mae. Aqkaqbor-euq zaqyo Baqlarhaqnav shir ngae, aqyawf-euq danzar Haqdar, Paqur laer kur-eu meuq-anr uvlanr-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq-euq tsawrmyanr-aq, Meqheqtaqber mae. Meqheqtaqber-aq, Maqteqlaev-euq zaqmiq, Meqzaqha-anr nae daefle-euq zaqmiq mae. Ersawr-euq dzoeqzaq deuq. Heudeuq-aq, Ersawr-euq dzoeqzaq deuq-euq tsawrmyanr mae. Yawqha-euq tsawrpaq tsawrca, yawqha-euq jawrduq, yawqha-euq tsawrmyanr-anr tsaqni heulof-aer mae. Dzoeqzaq Turnav, dzoeqzaq Arbaq, dzoeqzaq Yeqtaev, dzoeqzaq Aqhoqlirbaqmar, dzoeqzaq Erlaq, dzoeqzaq Pirnoq, dzoeqzaq Geqnav, dzoeqzaq Teqman, dzoeqzaq Mirbaqzar, dzoeqzaq Maqgeqdir hawr-eu dzoeqzaq Irlamq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Eqdoq-euq dzoeqzaq, yawqha-euq jeqbir pyeuf-eu mirtsaq, yawqha-euq jawrduq-anr tsaqni dzoeqzaq geuf-eu deuq mae. Ersawr-aq, Eqdoq tsawrjeuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae.